Siullermeernerani iluatsippaa. Siuliini marluk ataatsimik iluatsitsiffiginngittareerlugit Lea Evans maannakkut periartussanngorpoq aammalu perialernermini nunakkuminngaanneeqatimi ilaat, Alaskamioqatimi ilaat qinnuigivaa mobilimik assiliilaaqullugu ilaatigut iluatsinngikkaangamikkit mobilikkut assilisaq isiginnaalaarlugu isigatsigit sumorpiaq inissisimasimanersoq takorusuttaramikku. Nissuminik peqitaqanngimmat una pissinnera periarnertut naatsorsuunneqassanngilaq. Arpalersoriarujussuanngikkaluarluni misilikkaluarpaa kisianni angissusaanut sanilliullugu una 2 meter pikaningaatsiamiikkami. Suu, portusooriuvoq. Uku unammisai anginerungaatsiarput kisianni taamaakkaluartoq unammilluarpai. Aamma 2 meter arnani inersimasunut aamma portusuujuvoq. Portusooriuvoq sungiusarluni aatsaat portussut tamakku anguneqarsinnaapput. Minutsi ataasiinnanngorpoq periarnerit aappaanni. Tamatumuuna siullermeernerani inorpasinneruaa. Suu. Aamma pisseriavinnerlupput. Suu. Nagaalluni. Suu. Qangattarpoq. Aana. Aamma oqaluppaluppaa. Inuttaata aamma nalorpasinngilaa. Suu. Inorsartarfimmini killilluni tassa. Pingajussaa. Suu. Iluatsinngilaa. Oqalukataata oqaluppaluppaa imminut upperissasoq tassa nangaallakkaanni. Piumajunnaartarami timi. Una iluatsissinnaaguniuk Lydia Albertsip uiminnassinnaanissaanut qulakkeertussaavaa. Tassa angutit amerlassutsinik uaniipput suli unammiffiit marluk atorlugit ingerlallutik. 2 meter 48-mi. Aamma 2 meter 18. Danica Taylorip iluatsippaa. Nassaartaattoqartoruuna Mads Thomassen. Periarneq pingajuanni 2-48-mik iluatsimmagu. Assut aamma taanna nuannarineqarpoq. Tassaangutit unammineranni Lars Momo Jeremiassen aamma qutsingaatsiartorsuarmik killinnikuuvoq. 2 meter 68 portunerpaatut Lars Momo ullumi eqqornikuuaa. Arnat 2 meter 23 massakkut killiffigivaat. Ullumikkut Randi Zeeb Sigurdsenip iluatsittumik isimmeriagaasa portunersaat. Alice Johnstonip taanna iluatsippaa. Kisianni pingasuinnanngorpasipput uku arnat inersimasut. Tassa Lidiap iluatsinngitsuussagaluarpagu una periagaq. Aamma Lidiap kingorna periartussaavoq Danica Taylor. Taakku arlaata iluatsinngitsoorlugu pissappagu imatut paasisariaqarparput taava arnani inersimasuni Randi Zeeb Sigurdsen ujuminneqataasimasinnaasagaluartoq. Suu. Tassa killiffia maannaanngitsorujussuugami. Suu. Allaammi 2-28 unammillaraluarpaa. Lydia Alberts. Aamma iluatsittumik una naammassivaa. Taava Danica Taylor tulliulluni periassaaq. Danica Taylor periareerpat angutit unammiffiannut saatikkumaarparput, arnat killiffiat oqaluttuariumaarparput, kalaallit angutit unammineranni maannakkut killiffiat pissanganartumiikkamik kalaallit eqqarsaatigalugit. Aajuna. Angutit unammineranni piareersarpoq nunavimmiu. 20.58 iluatsinngilaalaarlugu. Piginnaanertik tamakkerlugu iluatsissinnaagunikku suli portunerungaatsiartorsuaq nunapkuminngaanneersut killiffigisinnaarpasippaat. Suu, Gortonnikkut suu. Taakku Lars Muumup angumavai uku. Suu. Norsartut arlallit. Inuuteq Josefsen periassalluni maannakkut piareersarpoq, angutit 2.58 killiffigivaat taava ersaartaalluni piareersarnissamut kissaateqarmat. Minuutip nalunaaqutaq inatsikkallarneqassasoq piumasarivaa, attunngilaalaarlugu. Periarnerit pingajorisimavaat. Taavalu Inuuteq Josefsen aajuna 2.58-imut periassalluni piareersarpoq. Mads Thomassen aamma suli kinguleruttuni ilaavoq. Taavalu aamma Lloyd Will. Ukua nunapkuminngaanneersut Alaskamiut ikani illuatungaani kissassertuusiinnarput, aajuna Colton Paul 2.58-imut periarpoq. Suu. Arpalersorpianngilarluunniit. Suli kavaajaqarpoq. Inuuteq Josefsen attunngilaalaarlugu. Ja, suli unammipput, Aasanaarta, Mie Hansen, Sai. Taakku illuatungaani Carl Wall, nunapkuminngaanneersoq, 2.58-imut iluatsinngitsoorneqarpoq. Inuuteq Josefsen periarnerit aappaannut maannakkut piareersarpoq. Taakku illuatungaani Carl Wall aappassaa aamma una portussuseq iluatsinngeqqalaarpaa, Inuuteq soorlu piariilersoq. Iluatsippaa. 2.58. Tassingernerminiit isikkani qummut siaarluariaramiuk 2.58 iluatsippaa. Taava Mads Thomassen nunatsinniit unammeqataasoq periartussanngorpoq. Uuma portussutsip siulia pingajussaaniunnguatsiarpoq aatsaat Mads Thomassenip iluatsinnikuuaa. Aatsaannguaq Danica Taylor 2.23 iluatsinngitsoorlugu arnani inersimasuni pivoq, taamaasilluni arnani inersimasuni Randi Zeeb Sigurdsen unammeqataasimasuuguni minnerpaamik bronzinnassimassagaluarpoq. Suu. Top 3-niilereernissaa minnerpaamik. Suu. Assaa. Suu. Killiffik imaannaanngitsorujorujussuuvoq. Mads Thomassen ersaartaattoqarnissaanut piumasaqarpoq. Taamaasi. Ii, attunngilaalaarlugu. Periarnerit aappaat. Tassa aamma ila inissiffiit tallimaat ilanngullugu. Tallimaat ilanngullugu pointinik agguataasoqartarmat sapinngisamik portunerpaamik killinniarnissaq. Mads Thomassen, periarnerit pingajuat. Arnat inersimasut marluinnaallutik kinguleruttut. 22 killiffigivaat. Mads Thomassen arsaartaannikkut tuummassaqquvoq. Ai. Ai. Tunngilaalaarlugu. Suu. Suli ataasiarluni periaqqissinnaarpasippoq. Aap. Aajuna nunakkuminngaanneersoq periartussanngorpoq Colin McFarlane. Tunnermini aajuna seeqquni annersiallagunarpaaluunniit. Suu, aamma oqujallangaattutut. Angillunilu oqimaappasikkamik. Suu. Maasi periarnerit pingajuat. 52. Iluatsinnianngikkaa. Ai. Tamatuma una inornerulaarlugu. Suu. Kalaallini Inuuteq Josefsen suli periartussaavoq, aajuna Lloyd Will. Nunavut. Arsaartaattoqarnissaanik. Arsaarteqarpoq Colin McFarlane. Eqqaaluarpaa. Tunnerlulluni. Tunnerlullunili. Kisianni soorlu nissini annersiallakkaa. Aninnarnissani nammineq toqqarsinnaavaa, aap, annerusumik annerumanani. Aajunalu Lloyd Will, Nunavut. Arnani inersimasuni Alice Johnstonip aatsaaginnaq. Au. Massakkut tukkaangamik assaa seeqquisigut. Suu. Anneqataanangajattarporluunniit. Taama portutigisoq aajuna tunuata tungaanut suli tujuuloqarluni takisuunik talilimmik. Parker Koenigsip inorsaatiginngeqalugu tukerpaa. 2.28. Arnani inersimasuni kinguleruttuusut marluk massakkut ilulaaqattaarpaat. Uani aamma nissunik peqimmagu periarnertut naatsorsuunneqartussaavoq. Suli ataasiarluni Lloyd Will periaqqissinnaavoq. Suli piareersarpoq. Tamatumuuna inornerullugu tassa periarnerit pingajuat. Taava uunga portussutsimut periartussartulleq. Kinaajumaarpamita. Tallimat taappagit ataatsimoortilerneqassapput angutit. Aap. Massakkunngallartoq tukertarfiit marluk atorpaat. Taava kingulliit aamma finalistinik nalinginnaasumik taasarpaat. Alaskamiut unammiuaarnerit ingerlakkaangata. Taava taakku ataatsimut pissittaartinneqassapput. Portussutsit portupput. Kalaallit Nunaanni rekordiusoq massakkut tassaavoq 2 meter 76. Stephen Knudsen tukernikuusaa taava siornatigut AWG-mi bronze 2014, 16, 18, 2 meter 69,2 tukerneqarluni tårnip pinnaffigisarnikuuai. Bronze, sølv, sølv. Aap, Tony Fisker. Tony Fisker. Taava Tony rekordiunikuuvoq ukiuni qulini 2 meter 70 Kalaallit Nunaanni. Taava taanna rekordi Minik Rasmussenip 2 meter 75-inngoriarlugu Stiffip tigunikuuaa massakkut. Aap. Tassa 2021-mioqqooqaaq. 21-mi, suu. Uummannami. Taamani unammiffiit pingasut atorlugit corona pissutigalugu killilersuisoqarmat. Taamanikkut Ilulissat timersortarfiani, Kulturhal Sermermiuni. Kulturip illorsuani Sermermiuni, Nuummi Inussivimmi kiisalu Uummannap timersortarfiani. Unammisut taamatut avillutik inuit katerissinnaasut amerlassaasiut killilerneqaramik. 2 meter 68 massakkut angutit inersimasut periarfigisussaavaat. Tassa. Aajuku arnat inersimasut pukkilisiallannikuuaat 92 centimeterimik 2,28 tamarmik iluatsinngimmassuk. Suu. Pissaanerput taama takkunani kina. Ortunerussalersoq nalingikkami. Kisianni ukuusimappata arnani inersimasuni Arctic Winter Gamesimi tassa qutsinnerpaamut tukersisartuulersut. Suu. Ujamik Ante Sigurdsenip suli inuusuttuaraalluni inersimasuni one foot high kickimi angusinnaalereersimarpasippaa. Tassa portunerpaat takusartakkagut tukersisartut tamatigut Alaskameersuusarput. Taanna soorlu Ersaap Alaskami rekordiusoq portunerpaaq. AWG-mi 2 meter 92,1 Stuart tukernikuusaa, kalaallillu rekordia 2 meter 76 nikingaatsialaarpoq suli. Aap. Inuuteq Josefsen periartuussalluni maannakkut piareersarpoq. Angutit inersimasut unammineranni. Periarneq siulleq 2 meter 68-imut Inuuteq Josefsenip piareersarfigivaa. Unammiffik ataasiinnanngortinnguatsiarpaat angutit inersimasut. Suu, ataasiinnanngoqqaarpoq. Finalistiniippoq Inuuteq. Aap. Taanna akornattuugallannermiut inorpaa Inuuteq Josefsenip. 2 meter 25,5. Attunngilaalaarlugu. Soorlu qaangertuusigaluarlugu. Isigaa peqingatarnerani soorlu attunngilaalaaraluunniit. Periarnerit aappaannut taaka Inuuteq Josefsen. Piareersarpoq aatsaarluinnaq Colton Paulimit oqaloqatigineqarluni. Periarneq siulleq iluatsinngitsoornikuuaa. Nalunaaqutarlu initsiallarpaa. Arsaartaattoqarmat nipaallissimalluinnarlutik piusumi piareersarnissamut kissaatigalugu. Tamatumuuna uuma assi pisigisattunga taanna Alice Johnstonip 2 meter 25,5 ajunngitsuulaarpaa. Aana Inuuteq piareerpoq aappassaaneq periarsalluni. Ui. Tamatumuuna uniornerullugu. Pissiffiup nalaata naatsorsoqqissaarnissaa pingaartorujussuugami aajuna qanoq uniortigigaa. Dommeriusup oqaluutinnguatsiarpaa. Periarneq ataaseq suli periarfissarivaa. Ajornakusoortittorujussuureeraa takussavarput ukua Alaskamiut nunapkumiut pikkorinnersaat uunga portussutsimut qanoq pikkorilluinnartigalutik periarumaarnersut. Inuuteq Josefsen periarneq pingajuat. Ai, issumi niua illua nikimmat. Nikippoq. Aap. Tukeriassutaasussaaq. Peqinngimmat aamma. Kisiannili iluatsinngilaa. Portuvoq. Suu. Taanna 2 meter 68 misilikkaluarpaa. Rekordi Kalaallit Nunaanni 2 meter 76. Taanna portussuseq Lars Momo Jeremiassenip ornerusaarpaa. Suu. Suli inuusuttuaraalluni aali. Suu, ilaana. Tassa sungiusarneq ukiut kaajallallugu ingerlatiinnavillugit, timersuutigiinnavillugu ingerlakkaanni portussutsit qaffasinnerpaat aatsaat anguneqartarput. Taava one foot high kickimi Angatuukaluk, Christopher Angatuukaluk periartussani tullinnguutinnguatsiarpoq. Minutsit pingasut piareerniarnissaminut piffissarivai. Aana. Uniulaaginnarpasippaa. Saperpasinngivipppaa, kaluarpaa qangattarnini eqqoruniuk tunnissaminut aamma soorlu balancea ajorpasilaarami. Assorujuk pissanganarpoq. Coltonikkut qanoq portutigilersinnaanersoq. Suu. Portusingaatsiarsinnaavaat 2,68 massakkut tikilliffigivaat. Suu. Neriuppunga Ilulissani portusuut maani Kalaallit Nunaanni taamaattut takuneqarsinnaassasut ullumikkut. Suu, tassami ila portuserujunnerani qanorluunniit pisoqarsinnaasarami. Suu. Takuttusoorujuupput ilaatigut. Suu. Avatuukaluk. Aat, kisiannili orlulluni. Pilluni. Ilaatigut tukersinerit takuttusuut takuneqartarput assersuutigalugu 2,40-mi rekordi. 2 meter 88-imi, 2 meter 64 tukerneqarpoq, taamanili suli qaangerneqarluni tukersisoqarnikuuvoq, taamaammat rekordinik takuneq takuttusoorujuuvoq. Ulloq eqqoqqeqqissaarlugu. Suu, suu. Ulloq taanna aamma ila Stiffip rekordia nunatsinni rekordi eqqarsaatigalugu. Suu. Takuttusuupput. Suu. Qanillivinneqanngilaq suli. Suu, juniorini 2004-mi rekordi sananeqarpoq John Møllerimik. 2 meter 87, 1 foot. Taanna ukiut 21 suli qaangerneqanngilaq. Taamaammat taamani akuuvunga horaartorlunga. Tassa immikkuullarissuupput tamakku. Angatuukaluup, Christoffer Angatuukaluup periarfissaa kingulleq 2 meter 68. Qanormita? Aamma. Naa, tunnerluttuuna. Suu. Ugguarnerup pianik nalaqqaalaarallarpoq, periarnerup aappaanni ajunngitsumik tukeraluarsinnarlugu tunnuni iluatsinngitsoolaaginnaramiuk aajuna Nicole Johnstonip qaluuppaa. Parker Kennick 2 meter 68-imut perialerpoq suli. Atisani oqortut atorpai. Suu. Uagut isiginnaaginnarluta kiaguttugut asuki. Aap, soorlu, naa, Colton Paul, taanna sannguatsiarpoq 2 meter aajuna. Arpalersuminiinnariarluni. Assa, taakku. Tupinnarluinnarput taakkua. Suu, kavasserluni. Taava aajuna aamma nunap kumioqataat. Alexander Covey. Ai. Tuniulaaginnarlugu. Suu. Ajunngitsumillu tukkaluarluni. Tappikungarpiaq tukerseriarnermini nillernertalerlugu. Suu. Taanna qiimarusaartarpoq. Suu. Pissanganarsigaluaraangataluunniit ilungersorfiit minut qiimatilluni sukataartarpoq. Aajuna piareeqqilerpoq. Tukerseriassutissani peqinngimmagu una periarnertut. Naatsorsuunneqanngilaq. Ai. Attunngilaalaaginnarpaa. Aamma ila ukua inuttut killiffik eqqarsaatigalugu qullasinnerpaaq eqqoriarsinnaasaq unamminivinni ilaatigut aatsaat anguneqarsinnaasarami. Suu. Unamminerit taamaattut aamma iluatsinnequtaasa ilagivaat tamanna taakkuummata unammisartut sungiusarsimanermikkut killiffimminnik uuttuisinnaaffiat. Suu. Aamma rekordit pikkajuttarput pissittaartartut arlallit unammillutik one footeraangamik imminnut unammilaarlutik immaqa portuneq rekordi pinerusarpoq. Tassa iluatsinngilaa. Suu. Alexander Coley. Parker Koenig tullinnguuppoq. Tassaagutit ilaa una ikiliartorfissaat, unammiffiit marlunngorlugit aallartikkamik. Piffissarujussuaq ingerlasimassagaluarpoq. Suu. Tamarmiullutik, unammiffik ataaseq periarfigisaqattaarlugu ingerlarusaarsimasuugunik. Taamaalillutik maanna tallimanut nalunaaqutaq qiteqquteriikatappoq. Taanna periuseq nalinginnaasorujuuvoq Alaskami. Tukertaarfiit amerlillugit kategori tassa imaalluni soorlu inersimasut tukertaarigaluartut avillugit ikilisillugit kingulliit finalistitut taallugit tukertaaritillugit tappavani taanna ilisimalluarpaa aamma timersuuna annerummat amerlanerusarmata unammisut. Alexander Covey, naagga, Parker Koenig, tulliulluni periartussaavoq. Aalajangernialaaqqaarpasikkamikku tukeriartagaq sorleq aammalu sumiissasoq ukua unammisut taama ikitsigilerneranni. Portussuseq alutornartorujussuaq tikiliivikkamikku Parker Koenigikkut aammalu Colton Paulip. Taakku marluullutik nallersimaneqanngillat. Kisianni taava apeqqutaavoq kina pingajuattut inissikkumaarnersoq. Aqqutaani iluatsittut iluatsinngitsullu naatsorsorneqareerpata paasineqarumaarpoq. 268. Iluatsippaa. Tuttarami ilaannikkut annernarpasingajattumik kisianni teknikkerivaa Parker Koenigip taanna siorna Arctic Winter Gamesertoqarnerani unammeqataalluni. Tassa angutit inersimasut Christopher Angatuukaluk aamma Alexavier Covey nummer 3-nngorniutissapput iluatsittut iluatsinngitsullu naatsorsorneqarneranni naligiilluinnaramik, taamaattumik unammiffiup aappaani taakku nummer 3-nngorniutissapput ukuli Parker Koenigikkut Colton Paulilu. 2 meter 78 massakkut tikippaat. Tassa. Suu. Ortuu. Tummeqqerluta attorsinnaasarpugut uagut. Suli kavajaqarpoq Colton Poe. 2,68 paatsaaginnaq killiffiginerani. Taamatut aamma nalunngisariittut sungiusaqatigiikkulaasinnaallutik inissisimanerminni Parker Koenig aamma Colton Paul imminnut uani unammeriaatsimi qaffakkiartorteqatigiissinnaapput imaluunniit pitsaassuseq qaffasissoq uani marluullutik tigumminneqatigiissutigisinnaavaat. Taanna aatsaat Parker Koenig tujuuluni takisuunik talilik peerlugu piareersarniakumisaalerpoq 2,78-imut killinnermi aatsaat. Assaami. Imatullu angerujunngikkaluarpoq. Suu. Qummut kisianni nukittuuvoq qangattarujorujuttarlunilu. Aana piareerluinnalerpasippoq. Sulili kavaajuni atorpaa. Portunerpaaq periagassanik killiffigigaangami ilaannikkut kiateeqqanik peerlugu aajuna inersaatiginngoqaluni. Tassa 2 meter 78. Taama eqqissisimatigisunik tukerneqartoq. Tupinnarpoq. Aammalu tunnera. Suu. Nakkutigeqqissaagaalluni. Parker Koenig. Tulliulluni periassaaq. Aana. Annikitsuaraq. Attoqillappaa. Aa, attorsimavaa. Suu. Tassa. Ilaannikkut meqquisa nuunngui ukua puisip amianik sanaat isimmeriartakkat. Aatsaat massakkut oqaluttuarisaanermi Ilulissani taama portutigisumik tukersisoqarpoq. Suu. Pilluarit takuaq. 2 meter 83 massakkut tikippaat. Siorna Arctic Winter Gamesimi tamarmik 2 meter 84 tukerlugu kuulti avippaat. Kisianni soorlu ullumikkut timimigut taama piareersimaqqissaarpasitsiginera Colton Paulip. Maannamut takusarput najoqqutarissagaanni soorluuna 2 meter 83-imiit suli portuneq ullumikkut tukersinnaarpasikkaa. Suu. Portusorujussuarmik killinnermi tassa ila ulloq eqqoqqissaagassaagami ajornartorujussuarmiipput massakkut takuagut ukua 2 meter 68-imut killinnermi periaqattaartut qanoq ilungersoqqissaartigisussaasimanersut. Suu. Aana Coltoni aatsaat kavaajani peerpaa. Suu. Saam una portussuseq assorujorujuk portuvoq. Colton Paul siulliulluni. Periarnissamilu taanna piareersarpoq. Uanga portuneq tukerlugu misilereernikuuaa. 2 meter 83. Aamma tukerpaa. Tunneralu nakkutigeqqissaagaarami. Aajuna. Ingasak. Taava Parker Kjellin. Ullumikkut naligiissanerpat imaluunniit arlaat ajugaasuujumaarnerpa Parker Kjellinip 2,78 attoqqaannarnikuugamiuk, attoqqatulluinnarnikuugamiuk. Kisianni ukiup ataatsip matuma siorna 2,84 tukernikuuaa. Aat. Oh. Parker Kjellin periarnisiulleq. 2 meter 83. Ait, aamma tukerpaa. Torrak, qujanartoq. Tassa taamatut ingerlagunik aappaa tukersivoq aamma taava naatsorsuutiginerusinnaavarput portunermi suli takussalluta. Imatut kiserngorullutik ilaatigut naammagilertaramikku. Aap. Taava massakkut suli portuleqqittariaqartutut taama misigileqqipput. 2 meter 88 massakkut tukeriassuaat. Assa. Massakkuugallartoq Arctic Sportsimi. Uku nunarsuarmi pitsaanerpaapput maaniittut. Aap. Uani maani aappaani aallartittussat tassaapput bronzennanniutilertut. 2 meter 88. Siullermeerfigissallugu Colton Paul piareersarpoq. Uttortaruminaatsippaat soorunalimi. Portugami qulaaniit saneraaniit. Suu. Tummeqqerlutik isigeqqinnaarpaat ilumut ortussusi taannaanersoq. Assa tupinnarluinnaqqeqqissaarpoq. Suu. Alutornaq taama portutigisumik 2,83 minnerpaamik tukerlugu unammisut. Maani nunatsinni isiginnaarsinnaagatsigit. Una Coltoni minoqiimmasserpoq. Aatsaat siulertequtinik peerpai. Ujaminilu. 2 meter 88. 92 angunikuuaat sungiusarnerminni. Arit. Assa. Assa. Misiliinersiulleq 2 meter 88. Nunatsinni rekordi centimeterinik qulit sinnerlugit qaangerlugu. Suu. Parker Kjennik. Tulliulluni periartussanngorpoq. Parker Kjennik arsaartaattoqarnissaanik piumasaqarpoq. Iluatsinnianngikkaa. Nice. Ai. Nissuni peqanngilaa, una periarnertut naatsorsuunneqassanngilaq. Nalunaaqutaq umiatsiallakkallarpaat bronzennanniuttuni Christoffer Angatuukaluk periartussaammat. Angainnannguaq periarnerit. Aappaannut. Unaana periarneq siulliit ila. Suu, Parker Kjennik. Parker Kjennik siulleq. Uani aatsaat pissikkami kisianni nissuni peqanngimmagu taamaattumik periarnertut naatsorsuunneqartussaannginnami. Kisiannili unammisaata, kiserngoruteqataata, Colton Paulip 2 meter 88 tukeqqammivaa. Ai. Ai. Qunngilaalaarlugu suli marlunnik periarfissaqarpoq. Ungaserujunngilaat. Kisianni tunnera seeqquanut sakkortorpasippoq. Aajuna. Parker Kjennik. Periarnerit aappaat 2 meter 88. Ai, ai. Unippasippoq. Suu. 2 meter. 88. 88. Aamma imminut illersornissamiissinnaagami ilaaguna tuttarneq sakkortoorujussuanngorami. Assaama, 83-erujussuarmik tukerpaa. Portusoorujorujussuuvoq taanna. 2 meter 93 massakkut tukerialerpaa. Tassa imaappoq Arctic Winter Gamesimi verdensrekordi qaangeriarlugu tukersinialerpoq. Tukerpagu. Una oqaluttuarisaanermut ilanngussooq Arctic Sport Timersuummi. Suatungaani. Nassaartaattoqarpoq Christoffer Angatuukaluup. Bronzennanniullutik tukeriagassaq aappassaanneerluni periarnermini iluatsimmagu. Alexavia Kovilu taakku bronzennanniupput. 2 meter 93. 93. Una portussuseq akuttusoorujorujorujussuuvoq. Tukeruliuk rekordilissaaq. Neriuppunga Ilulissani tamanna pilersissagaa. Nunarsuarmi rekordilerialerpoq uani. Suu. Unammissummi. Levi. Piariilivippoq. Aallariilivippasippoq. Aarit. Ai. Ai. Uniulaaginnarunarpaaluunniit. Suami. Suu. Suli periarneri marluk. Aajuna. Misilissinnaavai annikitsuaraaqqamik. Kisianni timaa nukittoqigami antukkami tunniniluunniit imatut assorutigerpasinngilaa. 2 meter 93. Nunarsuarmi rekordinnguussinnaasumut perialersoq massakkut isiginnaarparput. Aatsaannguaq illerpallattoq tusaaneqarsinnaavoq tassaavoq Alexavia Coe. Nunakkuminngaanneersoq bronzennanniuttuni aappassaa periarnermini iluatsinngitsuulaarlugu pisoq. Aajuna periarnerit aappaat. Colton Paul. Misililerpaa. Suu. Aap, sukasarpoq. Iluatsinnialeqaa. Iluatsinnianngikkaa. Verdensrekordi. Aaqa. Ai. Periarnertut naatsorsuunneqassanngitsoq. Akkutilliisut ningiuat. Iliqimisaartorluni ilisimatitsivoq. Aana qiimmasserpoq. Suu. Iluatsinngikkunik suli ataatsimik periarfissaqarumaarpoq. Inuit kiuttariaqarput. Suu. Nippallugu. Angerlarsimaffinni taama kuittariaqarput isiginnaartut. Ai! Uniulaaginnarpasippaa imaluunniit ussersorneratigut inulaaginnarpasippaa. Ukioqqortunnginnami taamatut pikkorissiartornini suli ingerlassinnaaguniuk nunarsuarmi rekordiliisunngoriataarsinnaavoq ullumikkut. Suu. Pinngippat piffissaq alla taanna pisinnaavoq kisianni portussuseq 2 meter 88 periarnermi siullermi iluatsinneqartoq one foot high kickimi. Ullumi Ilulissat timersortarfiani takuarput. Aatsaarluinnaq ersaartaattut tassaapput Alex Xavier Koe periarnerit aappaanni bronzennanniuttuni periakkuminik iluatsitsimmat. Aana. Periarnerit pingajuat aana. Colton. Misililerpaa. Qaa inuit, ippannerusuugunik suli. Ajaliippoq. Aana, iluatsinnia-. Taanna inornerullugu. Tassa. Kisianni Colton Paul. Suu. Ajugaasuuvoq sølvinnalluni Parker Kiernik. Taava apersuilaarnissamut piareersartussaassuugut, ukua pikkorissorsuit apersulaarniassagatsigit. Pauseerlarpugut, tassa unnummut aallarteqqissuugut, Eskimo Stick Pull ingerlanneqarumaarpoq. Arfineq-marlunut. First of all, Colton, congratulations with your results today. Rihanna, thank you very much. It was a lot of fun. I had a lot of fun. Your last attempt, what did you feel? Second attempt, it was very, pretty close. On my second attempt, I felt that my last steps were really fast, and I definitely felt it. Felt really good. And I just needed to implement it on my third attempt, but I think I got a little bit too much in my head. But how was the competition between you two today? It was fun. I had a lot of fun. There's no competition at all. We're just here to have fun. Parker, how was your competition today? How did you feel your competition today? Oh, I'm really happy. I actually ended up hitting my PR, and that's what my main goal was when I came here. So I'm really happy with that, and I'm just really happy to push myself and to push Colton, of course. I love competing with him. I don't get to see him very often, so it's very nice to compete with him. What does it mean that Parker can push you in the competitions to make you better? I think it's really special that we're all here to support each other and to compete with each other and not against each other. And yeah. But how do you train your body to get to these highs in a one foot high kick? How I normally train is just repetition with doing the one foot high kick alone, and if I wanted to kick even higher, plyometric workouts, heavy weight lifting, and workouts that would definitely get me up there. A lot of stretching as well. Parker, how do you train your body to get these highs? Well, it's been a while since I trained, I guess, through a lot of exercise. I'm a student, so I go to college, and so I don't have a lot of time for that. But what I do a lot is meditate on it. I think about it, and I think about how I'm gonna do it, and it helps with my form and technique. So I have to meditate a lot on it and think about it before I go up there and do it. And these days you are participating in Avannaa Arctic Games. How is it to be here in Greenland and Ilulissat? I think it's really cool. I've always wanted to come here to Greenland since I was a little boy. It's really special for me to be here and compete, and it's an honor to be welcomed by you guys. And you, Parker? It's really beautiful here. I'm really thankful for the opportunity to come here, but it feels a lot like home, and it's really great, and the community is so special and just so warm and loving, and it's really amazing to be here. I love Greenland. I love you guys. Thank you so much to showing us this one foot high kick, very special moment. Qujanaq, thank you very much. Ja, qujanaq, thank you. Taamaasilluta oqaloqatigereerpagut one foot high kickimi tupinnaannarluinnartumik angusaqartut 2 meter 88 killiffigalugu Colton Paul tukersivoq. Parker Koenigsip taanna iluatsinngilaa. Colton Paul suli portunerulersitsilluni misiliigaluarpoq nunarsuarmi rekordi angoriaraluarlugu, taannali iluatsinngilaarpaa. Colton Paul una portusorujussuarmut tukerseriartartuummat tassani aperiganni qanoq sungiusartarnersoq eqqaavaa kivittaaraluni timini nukkassarlugu sungiusartarami tamanna taama portutigisumik periarfissinnaasarnerminut sungiusaatigilluarsimallugu kiisalu aamma isumaqartorujussuuneqarpaa Parker Koenigilu taama kakkatsigalutik imminnut unammillutik sungiusarnermi imminnut qaffassaqatigiissinnaagamik. Parker Koenig ilinniartuugami tamanna pissutigalugu ilaatigut sungiusarnissamut piffissaq killiortarluni oqaluttuarpoq, taavali periartussaatilluni eqqarsartaatsikkut piareerniartarneq taanna assut sulissutigisarlugu Parker Koenig oqarpoq. Maani Ilulissani Avannaa Arctic Gamesimi peqataanertik assut nuannaarutigivaat. Taavalu aamma maani Ilulissaniinnerminni tikilluaqqusaasutut misigisimallutik ullut uku Avannaa Arctic Gamesimi peqataanerminni maaniinnertik nuannaralugu assut qujamasuutigivaat. Taamaasilluta unammineq alutornarluinnartoq one foot high kick malinnaaffigereerparput, maannakkut unikaallattoqarallassaaq. Taava Eskimo stick pull unammissutigineqartoq nalunaaqutaq arfineq-marlunngulerneraninngaanniit malinnaaffigalugu aallartissavarput maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit, taamaasilluta unikaallakkallarpugut.